Ne znam hoće li doći do gore. Tamo pa tamo negdje. Ne, tu lijevo ja mislim. Ne, gore. Jo. Samo se malo oteo. Aj, ja ću tu bod ovo. Ovo je sad Ivan, stric Ivan. Ovo će biti Loki jebeno. Već me strah sada, kamo li. Čekaj da se okrene, molim. Ajde.